Coffee Mix. Nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. K5 Music FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang programa nga ini may ara mga sensitibo nga eksena nga hindi nagakabagay sa mga bata. Kasubong sang pagpang-abuso, pagpatay, sexual, kag droga. Estrikto nga paggiya kag pagpahangop ang kinahanglan. Sa tagsa kapagpitik sang taknaan, may nagakatabo nga krimen sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Pagpatay, pagpanglugos, pagpangawa. Ini nga drama, gintuyong ipabati sa inyo. Hindi lang agud makalingaw, kundi maghatag sang pagturunan kag magpanumdum ngang paghimo sang krimen gina pakamalao. Updidinyo kami kag atong tukibo ang tagsa ka misteryo nga nagalikop sa tagsa ka mga krimen nga amon hatagan kabuhi diri sa aton makahalawat-hawat nga drama sa kahanginan nga ginatig-uluhan. Reyes. Bugal nga ginadulot sa inyo sa K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampiyon nga istasyon. Mayong hapon mga pinalangga namon nga mga tagpalamati. Sukuran naton subong sa pagsipan-sipan ang unang bahin sa aton drama sa kanginan. Ngayon gid makuhaan sang leksyon na ginatig-uluhan. Rehas sa kasaysayan. Ulihin na ang paghinungsol! Malagi ko subong ba? Pugay nis mama ya. Sila ginag sa ako no. Do hindi kita ni kaskorya. Paula mo ka na brada. Sagot ta kaya? Mainit ko. Sunogon ko yung balay namon mo. Grabe na ginang pag-ipit sa ako duwang gaya. Nga bradaw. Abot yan ang katira ka, Ginadakop-dakop yaman ko pero kung mabala niya man. Putik siya. Ano ko yung memo yaw kung ganyan ka? Wala na siya may memo sa ako niya. Okay. Dilang gila mga grupo ta, mga bro ta din. May klase pang ibang brada. Brad? Tanawa mo? Si Cherry nga crush mo? Tara. Ba? Bilang gabang niya. May upod siya ba? Uy! Ba? Dumiyembro man asang kontrata nga gang, bro. Ang kalitri sigang. Ba? Putik siya. Doon naunahan niya ko sa uyab nga ginatarget ko, Anong gusto mo, bro? Baldahon ta? Ha? Hambalang ah. Wala sa may ginaisula ng grupo ta, bro. Ang grupo nga White Rabbit Gang.
Di ano? Sabay ka sa outing naman? Balala na, Chia. Madistansya ka na kay Mama. Uso pa na yung lisensya sa inyo, ako? Siyempre, no. Good girl ko yun. Aba, ti magamo na daw perfect yung takadwa pariso. Galing eh. Kaya si bad boy meets the good girl. Cute-cute pamatian ba? Di ano? Okay na ta? Okay nga naman. Nakita na eh. God, si Pio ba? Pangaliyag ka, ha? Inan, uso pa na ihaw. Tulok tayo na lang niya kaginchiliana ya. Hindi, kuya. Oh, ba? Hi, Chire. May nagabatag sa imo? Ano na? Yay! Bulak sang bugimbilya? Sino naghatag naman? Si Master na mo na. Ato? Balik na't siya. Naton wala ko yung gabatan sang bulak nga linsigad-igad. Meg, dasagog ka pala, Meg. Ano? Sili ko dasagog ka. Ba? Kita mo na ganyari ko, maliskarte ka pa sa uyab ko. Duway kaya pa sa ako daw. Asawa mo ni Haw? Dosagog ka man? Ano? Bay! Ano ka man? Ay, ano man? Ba? Ano ka man? Maaway gid ka mo? Ikaw ah? Ano kay ngalan mo? Ari sa ID ko? Basaw? Kagtandahin yung ngalan ngayon eh. Nunito Buslo. Kita ito dason ha? Meg! Kagdala ka nga daan balde. Kay gripuhan kong kilid mo. Agog ka! Ba? Tandaan nyo na! Tandaan yung amok Ay, ka! huwag kayo matlog sa inyo! Tandaan nyo! Ako ka man! Ako! Bay na lang Oh, na. Areo, natipinggero. Oo, tulok. Gee, bay na lang na. Huh. Hindi na pagsapa ka. Mga tikalo na nga dan yung mga white rabbit gang niya. Pero halong kagisila. Basi bala turo niyang hambal yung agripuan yung kilid mo. Antes siya ko yung matandog siya. Makalalamang na siya na sa mga broko. Wala pa isa nakapalag sa kalye Trisigang. Wala pa, che. May nagabato sa atop ta. Ba, ano man? Kadisilo naman. Dali naman na kalilingon ko. Ay, hindi magwa ha. Hindi gid magwa. Taon sila diri sa bintana, ho? Mga grupo sa mga teenagers nga mga wala pulos nga mga lalaki. Ba, Wala si Jay! hindi pungging niya. Mga grupo na sang white rabbit gang. Ari, Master na mo no? Sila na. Anong siling mo, Jay? White Rabbit Gang? Ano ka? Nag-intra-intra ka sa mga ganggang nga inanimal ka? Hindi gid, Jay, ha? Hindi gid. Kabalo ka nga waay kaysa maayo nga dang tandira. Kalma lang lanay. Buot man na yung grupo ko yan, ay. White rabbit gang man lang daw mga tikalo, nay. Pero wala na sila sa grupo ko yan. Hugpahan na sila namon. Kalawagtang na sila, bro. Damo kami sa sila, ya. Hoy, Jay. Ginapaan naman ko ikaw, ha? Wida, how kagin mag-intra-intra sa amo sina nga grupo? Bah, kadisgrasyahan lang gid na makuha mo dira, Jay. Kadisgrasyahan lang gid. Mabalaan ko lang, ha? Mabalaan ko lang gani, paunta-tunta gid ka. Kabate ka? Ha, Jay? Kabate ka?
Animal nga bata ni si Rocky mo? Las 9 na sang gabi, wala pa siya? Wala pa mabuot, mga bata. Ay, ako nang bahala sa iya. Ay, madugang na ginang painitay ninyo nga duha. Abi, hindi ka na lang laturing mag-intra? Hoy, may rason man ko. May ara ko yung rason? Turing? Akong nagasagot sa inyo. Ako nagapaskwila sa iya ka nagapabalon. Ba? Yan o. Na siya. Obligasyon mo na, pang. Tingin pang asawa mo sa mamang, kabalo ka na gid nga may buto. Kung di ka magasto sa akon, wala problema. Untat ko eh. Ay, Rocky, ang ba mo, ha? Rocky, hindi ko paghangkat, ha? Wala ta ka ginahangkat, Choy Torreña. Ba? Ano ba? Baka sakaw? Be. Ha? Rocky! Unahe! Unahe, Choy Torreñ! Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka atlet. Dako gid na bulig sa D3 Bio. Tungod ginapapagod niya akong maskulo sa adlaw-adlaw kong aktibidades parehos ang pag-ehersisyo. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mabakal sa mga butika. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million auric unit score sa talagsan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Pasami ka bala nagaugdas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabangdanan sa matasi nga pagtingula kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkabulingon malimtan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula akong ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Intistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sang akong pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundo Tausas. Madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ko si Ricky, isa ko ka-guard. Sige kog pulang. Tuti kog buntag gabi mo. Nanglan sa akon nga ubra. Alerto gid ko sa 24 oras. Gatik gid ko. Vitamin C. Ang Mighty C, dabis gid pagpabaskog sa lawas. Mighty C. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Layan ko mangi. Kay gali, may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule, 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. K5 News FM. Be. Unahin na! Be! Animal ka gid, no? Rocky! Wala ka na gid sang pagtahasa ko, no? Ha? Ay! Na! Putik siya! Be! Abi mo, adlo ko si mo, ha? Ay! Gusto na! Gusto na! Gusto na! Hindi na ka ba mag-away! Gusto na! Gusto na! Gusto na! Maluhoy ka! Gusto na! Mabato ka gid, no? Hoy! Hindi mo kayo paunahan. Kaya wala ko yan adlok si Motoreng. Oh, lomay! Hoy! Rocky, maluhoy Wala ka sa kabalaskan, karuna? Manong boy
ka magidya! Be, Sinagsugo si mo ang gastuhan mo ko ang saguron mo ko! Ayos na na! Sala mo na yakay nagabuang-buang kasalawas ng iloy ko! Amo mananigaling lagas mo sa iloy ko, mamanalaw! Ang lagas mo sa kay mamang balbal sa katre! Bakit? Ano? Hoy! Sobra ka na, ha? Sobra ka na, get animal ka! Sobra ka na! Layas ka na lang, de! Nakabati ka? Ha? Kay halin sang natubuan ka sang buot parwes siyang problema lang ang ginadala mo, de! Hala! Layas! Layas ka na lang! Layas! Mang! Ano kay istorya ni mo, Mangwan? Napalayas mo ko? Sigurado, ha? Basi makitaon mo kung maglayas ko, ha? Kung naman ang gusto mo yatag, tay! Bilang gabang niya. Layas mo, layas, ha? Layas ko, ha? Bungo ni Mal. Rocky! Oy! Stay! Oy, Josephine! Punggan mong bata mo? Sige! Kay pati ako malayas man ko ni Josephine. Nagkabati ka? Ha? Mabulagay kita kung punggan mong bata mo. Toreng! Ay, wala ko yan nagalahog ya. Mabulagay kita ya. Ayun ni May. Kaboysit na sila nga doon ni Nonoy kag sang amigo yung mayaman. Dumapatay ko kadlaw. Ito ang gabi na. Nagay-narakak pa nga daw mga animal, ho? Hay, doon na sa tao sa kalibutan di sa palibot, ah. Anay kagani kay bangunon ko bala. Do ginaumul-umul lagi ko yan sa ilay, ha? Hari nyo ay mga litse ka mo bala. Guaan ta ka mo, ha? Ikaw nagidya, Bart? Kag Bart? Believe ko ya sa angas mo, Bart. Believe ko ya si mo. Ang problema lang galing kay nabalakayan ka man galing. Lakas, bro, ah. Balos mo ko siya. Pero nasuna mo yung kita ay. Ako mag-aangal pa sa akon. Simpleng moon ko. Bunon ko kitang gagoy, bro. Ikalma lang bala. Ay, ano ka mo inyo yaman? Relax lang. Ay, ano ka mo? Ba? Ay, di pa mo yung magtululog? May obra pa ko yung buwas niya. Manong alaw na, ano kakaon sa inyo? Ay, matulog na! Meg, matulog na ta. Hoy! Himusan nyo yung mga dinadaan nyo, ha? Nagkalaging ng mga pinggan, ho? Makita ko ganing nga nagdinanok ng lugasan sa lababo. Kagbuwas sa aga, may harapan na. Hoy, pangaboy ko kinasagwa. Mga animal ka mo. Buligan taboy, boss, eh! Apa? Poga, bro. Hoy, anong siling mo? Hipos. Bastos ka nga ron, ha? Amo na gurugin pala sa inyo, kaya walang linya pagtaha, no? Tino! Ano, agi? Sumugay na ita! Hoy, wala huya! Nagsalta lang din sa panimalay, kuya, daw ikaw pa yung maisot. Bastos eh mo, eh, kaya agi ka! Ang bakit? Amo na nga hindi ka mabaton bisita. Kaya ikaw lang urong Pilipino nga hindi hospitable. Hoy! Hospitable ko kung hindi bastos pareho sa imo. Hoy, Nunoy! Papulian na siya, ha? Papulian! Boss na lang ante, Kay gabi na ini, oh. Ay, hindi ko yung magsugot na buwas. Subong mismo. Pagwadi siya sa balay. Kung hindi ka gusto nga pati ikaw matalas man de. Hoy! Hoy, tagaan ko mo 5 minutos, ha? Tagaan ko mo 5 minutos! Putek siya. Bastos ang tiyo mo, agi, bro. Bastos, ha? Ringge, ulok mong matian sa mga ginapangwakal, ya. Hanay ka, bla. Dinding kutsilyo ko, riban. Ha? Anon mong kutsilyo, bro? Anon mo?
Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayo nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya. Mags 4 Biotics. Gatap na sa bacterial infection na nagatugas ang diarrhea. Sa Spore Biotics, sasig ang alibyo. Mag-klinika Spore Biotics na. Sunshine Cruz po, single parent at proud supporter ng Pamilya Ko Party List. Iba-iba na ang anyo ng pamilyang Pilipino. Kilalanin sila bilang mga lovables, live-in partners, OFW, victims of domestic violence, adoptive, blended, LGBTQ, elderly, at solo parents. Tandaan, anumang anyo ng pamilya mo, ikaw ay pamilya ko. Pamilya Ko Party List numero 150 sa balota. Sa May 12, pamilya ko ang ating iboto. This advertisement is paid for and by Pamilya Ko Party List, Kemsan Street, Tahanan, Panish, Barangay BF Homes, Parañaque City. Open cam, Donnie. Which shirt is better? Malabo ka sa screen, Dad. Baka malabong mata. Visit EO Executive Optical for state-of-the-art facilities and expert eye care. Malinaw na, Dad. Ang wardrobe nyo, wala sa uso. EO Executive Optical. Love your eyes. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa paghunaw sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunaw na. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Bumakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na mo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbis Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo, kumamit ng Klinika Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Klinika Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo. Para manatili itong malinis. Para hindi mangingitim ang kilikili mo. Klinika Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Klinika Deo Fresh. Deo Roll On. Feel fresh and clean all day long. Klinika Deo Fresh. Klinika Deo Fresh. Available now. Gadaragsa nga punggod, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galao magputi, DTX Beauty Soap. Puro katul-katul, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. K5 News FM. Ano ay han ang matabo sa kaygayunan gato? Mag-apyan, sunagin ninyo sa pagpamati ang matahong makasumpun sa atong drama sa kaginan. Ngayon gid makuhaan sang leksyon na ginatiguluhan. Rehas! Sa kasaysayan, ulihin na ang paghinulsol. Ginsulat kag sa direksyon sang inyo alagad, Didilia Santiago Miranda, Musical Director Michael Tabaki Jr., Recording Engineer Nuli Aparicio, Special Sound Effects Bipoy Arquesola, kagini ang inyo alagad,
EJ Liva, bugal nga ginapabati sa inyo sang K5 News FM, Ilonggo Drama Production Center, ang kampyon ng istasyon. Masakit ang tiyan, masami na budlayan sa pag-ariya, Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa 4 Biotics. Gadalhay ang pag-ariya. Gasakit ang tiyan, Mags 4 Biotics. Libre! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch.